А? Дарья Мэр. Одессе но мон я те ютара. Кокору атари ару яро. Одессе. Нозоми но хи. Сихайнин га наттоку штемо, оре ра га наттоку суру ка? Анта, окяксама ва камисама я юте. Йору но тео ка нанка сиран га. Кяку ни ва цуйо штемо, оре ра... Омай ра на ю тори. А? お客様は神様。うちの店に来た客になら土下座でもする。せやけど、客やないなら話はね。大層な口聞けん。 強すぎる。何なの？お前ら仕返ししたかったら店に来いや。客。ただその後どうなる？